Mewn festri fechan mae yna bwrlwm, sŵn chwerthin, sŵn plant a phobl ifanc. Ysgol sy'n Cana Bancyfelin yn dysgu am y Iesu. Ond sut wyddoch chi? Wel, gyda'n gilydd. Gwrando, gwrando ar straeon o'r Beibl, fel Moses a Joseph, gyda'n gilydd. Creu, creu porfyniadau, coginio bisgedi, blasus, tynnu lluniau gyda'n gilydd. Dathlu, dathlu yn y don, y pas, y cynhaeaf, gyda'n gilydd. Mewn festri fechan, mae llond y lle o lliw. Sŵn canu a llefaru, sŵn mwynhau a chymdeithasu, amser tawel i addoli gyda'n gilydd. Mewn festri fechan, yn Mount Gyfel, mae yna hwyl wrth dysgu am yr Iesu gyda'n gilydd. Cerdded mewn fel meistr i'r cylch I'r tarw ers i brisiau i'r llew fynd yn